Azul fell-awen, ass-agi ad awen-d-sekneɣ amek ad d-tkriyem des cartes visite professionnelles i lcommerce-nwen neɣ i l'entreprise-nwen, ɣas ur tesɛam ara aṭas les connaissances deg le graphic design. Akka tettwalim akka deg l'écran, exemple, akka, neɣ akka, neɣ akka. Annect-agi akkit gratuitement. Donc tura nruḥ ɣer le site i wen-d-sekneɣ yakan abrid iɛeddan, i tzemrem ad txedmem gratuitement i wakken ad txedmem les cartes visite akkagi. Ruḥ ar Google, tapi canva.com. Ad d-taliḍ akka deg l'interface n le site-agi n Canva. Hedreɣ-awen-d yakan aṭas ɣef le site-agi. Win i d-mazal ur inscrit ara deg le site-agi, azzel inscrit ad teḥwaǧeḍ. Ad nruḥ ar accueil, ad nruḥ ar dagi impression carte visite, ad nkliki fell-as, ad nṣubb d akessar-agi créer une carte visite. Wagi d l'espace de travail, dagi ara d-nkriyi la carte visite-nneɣ. Tzemreḍ ad tdimariḍ à zéro deg le fichier vierge akkagi, ad tkriyiḍ la carte-inek de A à Z. Mais nekkni bac ad nerbeḥ lweqt, toujours nessexdam les modèles dagi, ad tafeḍ les modèles dagi à gauche, ad tessexdmeḍ les modèles i yellan gratuits, ur ttruḥ ara anda i tella la couronne. Une fois tufiḍ-d le modèle i k-iɛejben, ad tklikiḍ fell-as, ad t-id-importiḍ, ad d-truḥeḍ ar dagi, ad tpersonaliziḍ. Akka tettwalim akkagi, les éléments-agi merra tzemreḍ ad tpersonaliziḍ, ad tbeddleḍ, ad txedmeḍ les informations-inek. Tzemreḍ ad tbeddleḍ, par exemple, la photo-inek, évidemment, txedmeḍ la photo-inek, isem-ik, le contact-inek, les emails, le numéro de téléphone-inek, l'adresse. Par exemple, c'est facile, ad tklikiḍ, par exemple, deg la photo-agi, ad truḥeḍ ar supprimer, supprimer l'image, ad truḥeḍ ad téléchargiḍ la photo-inek, ad ddmeḍ, ad tglisiḍ akkagi, ad tklikiḍ dagi, ad tbeddleḍ isem-ik, ainsi de suite. Ad ddmeḍ ad tbeddleḍ le numéro de téléphone, la boîte email, l'adresse-inek. Une fois tfukeḍ, ad truḥeḍ ar dagi à droite, ad txedmeḍ partager, ad tṣubbeḍ d akessar télécharger, télécharger, ad tɛasseḍ quelques secondes, ad télécharger la carte visite-inek. Voilà. Ataya. 2 minutes maximum ad tkriyiḍ la carte visite-inek. Ad truḥeḍ ar l'imprimerie, ad d-imprimiḍ acḥal i k-iɛǧeb. J'espère ad testfadem deg la vidéo-agi. Ɛasset la vidéo i d-iteddun. Ad wen-d-iniɣ ar tufat. Tanemmirt-nwen.